بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم وبعد kuyami kidwa konse ndiko Allah subhanahu wa ta'ala mbuye wazolengedwa zonse madaliso ndi mtendere zipite kwa mtumiki watu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akubanja kwake masahaba ake komanso ndi wina aliyense amene akusatira chiphunzitso cha mtumiki ameneyu mpaka tsiku la chiweruzo. Jamaatul muslimin ndikulandireni komanso inu ndilandireni ku programu kapena kuti ku lesson imeneyi imene tikuyitchula kuti maphunziro a tarawih. Programu imeneyi cholinga chake tikufuna tiziunika majuzu amu Qur'ani amene akuwerengedwa usiku umenewu kapena kuti mausiku amenewa a mwezi wa Ramadhani. Chifukwa pamene tangolowa lero kuti ndi 1 Ramadhani usiku uno ndiye kuti automatically mapemphero a tarawih ayambika m'mizikiti yosiyanasiyana ndi mmenemu masheikh komanso mahufadh akatswiri amene analoweza Qur'an alikalekileki ndithu kuwapempheresa anthu swala ya tarawih ndi kumawerenga Qur'an imeneyi. Ndipo ifenso taganiza kunena kuti chikhala cha nzeru kuti tikhale tikuphunzisana komanso kukumbusana makamaka zimene zidayankhulidwa mu Qur'ani imene tizikhala tikuimva ku mzikiti nthawi ndi nthawi komanso imene tikhale tikuyiwerenga nthawi ndi nthawi. Mmene Allah subhanahu wa ta'ala adayankhulira mu buku lake lolemekezeka la Qur'ani adayankhula kunena kuti mwezi umene wa Ramadhani ndi mwezi wa Qur'ani, ndi mwezi umene idatsika Qur'ani, ndi mwezi umene Allah adafuna kuti atsitse buku lolemekezeka la Qur'ani. Ndi cholinga choti chikhale chiwongoko kwa anthu, sapezeke kuti munthu basi angoyenda mchimbulimbuli kapena mu mdima, koma kuti akhale ndi muni womuunikira kumene akupita, kuti asapezeke kuti akugwera mdzenje kapena kugwera mutchire la umbuli ndi matenda a mumtima iyayi, koma kuti munthu ayende muchiwongoko komanso mudangalira. Choncho Allah adaganiza zotsitsa Qur'ani ndipo adayankhula ndithu kunena kuti shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, kuti ndithu mwezi wa Ramadhani ndi mwezi umene idatsitsidwa Qur'ani hudan linnasi wa bayinatin min alhuda wal furqan. Ndi cholinga choti Qur'ani yo chikhale chiwongoko kwa anthu onse, ndipo sananene kuti kwa asilamu okhaya, ananena kuti hudan linnasi, sananene kuti hudan lil muslimin. Unanthauza kuti aliyense munthu amene akupezeka pa dziko lapansi ngati akufuna chiwongoko ku moyo wake wauzimu akuyenera kutani, akuyenera kuyitsatira Qur'ani, kuifufuza Qur'ani. Komanso adapitiza kunena kuti wabayinati minal huda, komanso kuzafotokoza za chiwongoko chimenechi kuti kodi munthu kuti apeze chiwongoko chenicheni ndi kukapulumuka pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala, ku chilango cha Allah subhanahu wa ta'ala akuyenera kupanga ziti. Ndi ziti zimene zingamupitise ku chiwongoko, ndi ziti zimene zingamubwezerese ku chiwongoko chenicheni cha Chisilamu. Komanso pakhale al-furqan, kusiyanisa pakati pa choyipa ndi chabwino. Zonsezo Qur'ani imafotokoza bwinobwino. Pachifukwa chimenechi taganiza kunena kuti mu lesson imeneyi tsiku lililonse tizikhala tikukambirana juzu imozi ya mu Qur'ani, chifukwa tonse ngati tikudziwa Qur'ani ili ndi majuzu 30, majuzu 30 amene akupanga Qur'ani. Tikamanena kuti majuzu ndi kuti ndi gawo limene amene adapanga compile Qur'ani yo adaganiza kuti ayike choncho, ndiye ili ndi magawo 30. Ndiye lero lino tiyamba ndi gawo loyambilira. Ndiye mu gawo loyambali tisanayambe kuona juzu imene imatchulidwa kuti juzu ya Alif Lam Mim imene ikupezeka mu suratul Baqara juzu 1, timafuna tifotokoze kunena kuti tikamaphunzisa lesson imeneyi kama kuti tikamakumbusana za lesson imeneyi tiziyang'ana zinthu zokwana zinayi. Chinthu choyambilira ndi chimene pa Chiarabu amachitchula kuti gharibul Qur'an.
mwachidule kunena kuti matanthauzo a Qur'ani imene izikhala bayanun wa tawdihun li maani al-alfadh al-ghamida fi al-Qur'an al-Karim, kuti tizikhala tikufotokoza matanthauzo a mawu amene achulidwa mu Qur'ani mmenemu. Akanena kuti mwachisanzo qul huwallahu ahad, kodi mawu amene wako tanthauza chani? Tizimasulira zinthu ngati zimenezo. Komanso pazikhala zinthu zina zimene tiziona mu ma lesson imeneyi, chinthu chimene chimachulidwa kuti al-aqwalu fi tafsir, mawu amene akupezeka mu tafsiri, imene amanena kuti dhikrul aya au al-ayati min al-Qur'an, kuyichula aya imozi kapena maaya ochulukirapo amu Qur'an, thumma yuaqibuha dhikru ashhurul aqwali allati atharat ani sahaba wattabi'ina min salafi al-umma fi tafsiriha. Kenako ndikuchula tsopano mawu ochokera kwa maswahaba, mawu amene ali ochuka kwambiri ochokera kwa maswahaba komanso matabi'in komanso masalafi salih a umma uno wa Islamu amene adayankhula malingana popanga relate ndi mawu amene achulidwa mu aya muja, kuti kodi aya imene iyi maswahaba anayimasulira motani. Ndi pamene tiziona ngati zachina Ibn Abbas kuti anati chani, komanso matabi'in achina Qurtubi akuti chani, zonsezo tikhalenso tikuyang'ana. Komanso chinthu china tiziyang'ana nkhani imene imachulidwa kuti al-hidayat, kapena kunena kuti al-jawanibul mustafada min al-aya, kuti kodi maaya amenewa tikuphunziramo maphunziro otani maaya amenewa ilmiyan wa amaliyan baada tafsir, kuti tikupeza maphunziro otani komanso kodi tingagwiritse ntchito motani aya imeneyi pambuyo pa tafsiri poti tamva kutanthauzira kwake, komanso kuti kodi maswahaba ndi matabi'ina pa aya imeneyi anayankhulapo zotani. Pachifukwa chimene chichi ndithu zithandizanso kuti tiphunzire maphunziro angapo. Komanso china chimene tiziyang'ananso ndi asbabu nuzul, kuti kodi aya imeneyi inatsika chifukwa chani, imene pa Chiarabu amanena kuti al-waqi' au su'al alladhi nuzilat al-aya au sura akhbat bayana lah, kunena kuti incident kapena kuti situation imene inachitika hapo nthawi ya mtumiki, kapena mafunso amene anafusidwa mtumiki amene anapangisa kuti itachitika incident kapena kuti situation imene kapena kuti itachitika nkhani imene, Allah adatsitsa aya kapena adatsitsa sura mu Qur'ani, kapena mtumiki atafusidwa mafunso akuti Allah adatsitsa aya kapena sura yochokera mu Qur'ani. Zinthu zimene zonse tikhalanso tikuyang'ana mu maphunziro amenewa. Ndiye mwachangu kwambiri lero lino tiyambe ndi juzu yoyambilira imene ikupezeka mu suratul Baqara. Suratul Baqara ndi imodzi mwa masura akulu mu Qur'ani, ndipo mu suratul Baqara Allah wafotokozamo ndithu nkhani zosiyana-siyana. Allah wafotokoza zizindikiro za mamunafiqun, anthira kuwiri, anthu amene pamaso kumaonesa ngati achisilamu koma mumtima mwawo akusunga kampeni kumphasa, akusungamo kafiri. Allah wafotokoza ma characteristics awo, komanso Allah mmenemu wafotokozanso nkhani za mabanu Israeli ndi Musa alayhi salam, kuti kodi zinakhala bwanji Musa alayhi salatu wassalamu kuwalalikira mabanu Israeli komanso kuwapulumutsa ku nkhanza za Firaun. Nkhani zimenezo ndithu zikupezekanso mu suratul Baqara, komanso Allah wakambanso mmenemu nkhani yokhuzana ndi al-qisas, kunena kuti wakupha aphedwe. Nkhani imene yonso wayikambanso mu suratul Baqara, komanso nkhani yokhuzana ndi mwezi wa Ramadhani, komanso kulamulidwa kwa kusala mwezi wa Ramadhani kwakambidwanso mu suratul Baqara. Komanso suratul Baqara mwakambidwanso nkhani ya haji, komanso kuti kodi munthu angachite bwanji mapemphero a haji ndi umura, komanso nkhani ya ukwati mchisilamu, kuti kodi mkazi ukhala naye bwanji wankwatira, nkhani za divorce. Zonsezo Allah subhanahu wa ta'ala wazikamba ndithu mu Qur'an mu suratul Baqara. Komanso wakambanso nkhani zokhuzana ndi aneneri ena amene adabwera pambuyo pa Musa alayhi salatu wassalam, tukamba za aneneri Daud alayhi salam, komanso aneneri ena. Komanso Allah wakambamo nkhani yokhuzana ndi ngongole
komanso wamalizira Allah subhanahu wa ta'ala mmenemu ndi kuchenjeza umma wa Chisilamu kuti uope tsiku limene uzabwerera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Komano lero tiyang'ana ndithu aya namba 2 ya suratu al-Baqara, suratu Alif Lam Mim, makamaka pamenepa ndi pa aya namba 2 pamene Allah subhanahu wa ta'ala pokamba nkhani ya Qur'ani akunena kuti dhalikal kitab, limene lindi buku la raiba fihi, limene lilibe chikayiko mkati mwake, hudan lilmuttaqin, kuti chikhale chiwongoko kwa anthu awa amene ali omuopa Allah subhanahu wa ta'ala. La shakka fi kaunihi min inda Allah ta'ala, kuti Qur'ani ilibe chikayikiso china chilichonse kuti ndiyochokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hudan lilmuttaqin, kuti chikhale chiwongoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndeno nkhani imene iyi kapena kuti aya imene iyi pomasulira anthu atafsira adayankhula kunena kuti akamanena kuti at-taqwa ndi mmene anthu kapena kuti mmene ma scholars osiyana-siyana adakambira kunena kuti munthu atsimikize palilime, komanso ayankhule, komanso achikhazikise mu mtimamo kuti ndithu zimenezo ndizoona. Ndiyeno kuchokera kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhu adayankhula mawu ake kunena kuti hudal lilmuttaqin, kuti akamanena kuti chiwongoko kwa anthu okhulupirira akutanthauza alladhina yuhadhiruna min Allahi uqubatahu fi tarki ma ya'rifuna min alhuda wa yarjuna rahmatahu fi tasdiq bima jaa minhu, kuti anthu awo ndamene amakhala akuzilesa kuzilango za Allah subhanahu wa ta'ala, kapena kuti akuzichinjiliza ku chilango cha Allah subhanahu wa ta'ala posiya zimene alesedwa ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah walesa zakuti iwo aja ndikumasiya zimenezo osazipanga. Allah walamula zakuti iwo ndikumazipanga zimenezozo osasiya. Akamapanga zimenezo yarjuna rahmatahu fi tasdiqi bima jaa minhu, akulakalaka chifundo cha Allah subhanahu wa ta'ala pokhulupirira mzimene Qur'aniyo yabweresa. Ndi kuchokera kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu akuyankhula kunena kuti anna rajulan qala lahu, kuti ndithu munthu wina wake adayankhula ndi ameneyo Abdurrahman ibn Sakhr amene ali Abi Hurairah kunena kuti mattaqwa, kuti akamanena kuti taqwa ndi chani kwenikweni. Ndipo adamuyankha munthu uja kunena kuti hal wajadta tariqan dha shawk, kuti kodi tandiuze iwe zitapezeka kuti wapeza njira imene ili ndi minga, kapena kuti unadusapo munjira imene ili ndi minga. Adamfusa munthu uja choncho, ndiye munthu uja adanena kuti naam, ndinadusapo ndithu. Qala, ndiye adafunsa kunena kuti fa kaifa sana'ta, ndiye udapanga chani utapeza kuti njira imene wadusayo ili ndi minga. Qala, ndiye munthu uja adanena kunena kuti idha ra'aytu shawka adaltu anhu au jawazathu au qassartu anhu, qala dhalika taqwa. Adanena choncho kunena kuti ineyotu zimapezeka kunena kuti ndikangoona mingayo ndiye kuti ndimayichosa, kapenapo iyayi ndiyenda moyizemba minga ija kuti isandibaye ku miyendoko. Ndiyeno Abi Hurairah atamva mawu amene adanena kuti dhaka taqwa, kuti chomwenso ndi mmene makhalira taqwa, kumuopa Allah subhanahu wa ta'ala, kuti chimene adakulesa ukuyenera iweyo uchiwambale chimenecho, kapena kuti uchilambalale uchithawe, kapena uchichose kumene, kapena uchisiye njira imeneyo usaduse. Munthu jana anena choncho ndithu kwena kuti ndikaona ineyo minga choyamba ndi kuti ndiyichosa, kapena ndiyenda moyilambalala, apo iyayi ndisinda njira imeneyo ndidusa njira ina. Ndipo umuyankhane na kuti chimodzimodzinso ndi mmene makhalira taqwa. Imapezeka kunena kuti munthu uyo basi akutani aidha achipewe chinthucho osachipanga, kapena kuchilambalala kumene,
kapena basi kuchisamukiranso chinthu choyipacho. Mmenemu ndi mmene kuyenera kukhalira chani attaqwa, kumuopa Allah subhanahu wa ta'ala. Sono munthu akakhala ndi taqwa imeneyi, chimene chimachitika ndi chotani, amatha kukhulupirira ngakhale zinthu zimene zili al-ghaib, ilmu al-ghaib, zinthu zobisika. Kullama akhbara bihi rasulu sallallahu alayhi wa sallama bima la nahtadi ilayhi al-uqul min ashratu as-sa'a wa adhabu al-qabr wan-nashr wal-hashr was-sirat wal-mizan wal-janna wan-nar. Kunena kuti tsopano munthu wa taqwa akuyeneranso azikhulupirira zinthu zimene ngakhale nzeru zake logic mwina singavomereze, koma akuyenerabe akhulupirire basi. Mwachisanzo munthu akhulupirirebe kunena kuti iye akazamwalira azaukitsidwa, pambuyo poti wawola mafupa onse awonongeka ndi kukhala doti, koma Allah azamuukitsa. Asafunse kuti zizatheka bwanji, nzeru zake zisafunse choncho kuti nanga zizatheka bwanji zimenezo. Iyayi umomo ndi mmene Allah subhanahu wa ta'ala adapangira, ndiye kubisikako kumeneko. Komanso nkhani yokhuzana ndi mavuto am'manda, kuti munthu wamwalira wayikidwa m'manda, asafunse munthu kuti ndinu angelo mmene muja amayima pati, ndiye zimakhala bwanji mavuto amenewo, munthu amagonekedwa ndi angalangidwe chotani. Munthu asafunse zimenezo, iye angokhulupirira kuti kumanda kuli mavuto kwa anthu amene ali osagwira ntchito zabwino. Komanso nkhani youkitsidwa kwa akufa tanena kale kuti munthu azaukitsidwa pambuyo poti anali mafupa okhaokha. Komanso nkhani ya kasiratu kamene kali kotchuka, ka bridge kamene kali kowonda kwambiri, kokutwa, munthu akadusa pamenepo akuyenera kuzikhulupirira zimenezo popanda kutani kufunsa mafunso ochuluka. Komanso nkhani ya mizani, kuti pakakhala skelo yomayeza kuti ntchito za munthu amagwira bwanji pa dziko lapansi, nanga zabwino ndi zoyipa zikuchuluka ziti. Komanso janna, kumparadiso, komanso kumoto annar, munthu sakhulupirire zimenezo, osafunsa kuti sono kujanna kumene kuku anthu azikakhala muchirumu chimodzi. Iyayi ineyo mungokhulupirira kuti Allah waikhoza janna imene maso sanathepo alingalira, ngakhale ubongo kuganizirapo, akudziwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inu mungoyenera kukhulupirira ziti, mungoyenera kukhulupirira zimenezo. Umo ndi mmene taqwa imakhalira. Mmene tapangira pamenepa ndi mmene tizipangira mu maprogramu athu a mwezi umene wa Ramadhani, programu makamaka imene ya maphunziro a tarawih. Kachitidwe kake kazikhala ngati kameneka. Ndikafika hapo ndipempha Allah subhanahu wa ta'ala kuti atipatse kumvetsetsa nkhani yokhuzana ndi chipembedzo cha Chisilamu, komanso kuti saumu yathu ikhale yolandiridwa, ndikuti akatilipire malipiro ochuluka pa tsiku la chiweruzo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.